YouTube, ahí estamos en un nuevo video para el canal. Y hoy vamos a jugar un juego de descuidar gatos. Es que una garrapata. Voy a hacer chico. Voy a poner acá porque no va a ser raro. Lo voy a poner ahí. Bueno, vamos a jugar. Vamos a jugar esto. No sé cómo moverlo. Tom. A ver, te dejo acostar ahí. Uy, no. Estoy volando. Mira una pelotita. Toma. ¿La puedo agarrar? Sí, la puedo agarrar. Parece el coronavirus. Parece un coronavirus. Tom. Quédate quieto. Quieto. ¿Qué es esto? Tiene sentido porque el gato... No se puede agachar, ¿no? También. ¡Adopción! Mejor me dejar con la cara. Porque se agarra. ¿Qué hace? ¡No! ¡Qué bueno! ¡Qué bueno! ¡Qué bueno que no lo mostraron! ¿Dónde está el gato? Simón. Voy a acostar. Acostate ahí. Creo que ahí no se duerme el gato. Creo que ahí no duerme el gato. Prende la bañera. No. ¿Qué pasa, gato? No, se fue el gato. Simpson. Ay, pará. ¿Dónde se fue Simpson? Mira. Ay, no se hará, se sacó foto. Se saca foto y todo solo. No, otra vez la me gana. Listo. Ahora se caca. ¿Qué es esto? No se puede a veces a menos de 3 gatos en la casa. ¿Hace Tom? O sea, va a ser el que se estaba haciendo el gato Tom. Porque salió volando el peine. Peinar. A ver, Oscar, ¿dónde estás, Oscar? Oscar, ¿dónde está Oscar? Acá está Oscar. Listo. ¡Otra noche! ¿Qué pasa con estos anuncios? Literalmente, una madre perro salió, el hijo del perro salió volando por el cu. Ah, el gatito está en camino. Obtener. El mismo anuncio. Listo, supuestamente ya tengo un gatito. Miacula. No sé cómo lo voy a llamar.
El gato se va a llamar Ana. Guardar. ¡Ey! Espera, déjame Una preguntarte algo. anuncio. Compartir Esto que aquello recuerdo que tanto te gusta. en el Brasil estaba una. Sí, Tuve en ella puedes el unirte a Brasil círculos Z, de chat para pero hablar lo con otras borré. personas, ya sea de un grupo musical, un drama, ¿Qué los recuerdo? dibujos, una animación. Listo, obtener. ¿Dónde está Ana? ¿Y Ana? Ana, ¿dónde estás? ¿Dónde está Ana? Ahora, ¿qué quieres, Oscar? Simón. Voy a borrar a Oscar. ¿Dónde se fue Oscar? ¿Pasó? ¿Qué había pasado? ¡Ay, marihuana! Porque lo que quiere es el gato volador. Porque dice... ¿Qué cosas? ¿Qué hago? Quiero dormir. ¿Quiero dormir? ¿Sabes? ¿Dónde está el de Bauti, mami? Bueno, tengo que agarrar la aspiradora, supuestamente. La aspiradora. ¿Dónde está la aspiradora? Listo, creo que eso está bien. ¿Oscar? Qué bonito. Sí. Ay, perdón. Perdón. Paso. ¿Qué hice? Bueno, ¿qué quiere? Miedo a las alturas. A ver, voy a buscar a Tom. Tom, ¿dónde estás? Levanta al gato en tus brazos. Pero no puedo. ¿Dónde? No, ya. Bueno, ¿qué hago con el gato? ¿Qué pasa? Que de repente se hace blanco. Ay, perdón. Me la juego aquí. Salió volando la pelota. A ver, ¿qué quiere? El gato está atrapado. Ayuda al gato a salir. ¿Dónde estás? Está atrapado. ¡Ana! ¡Vino Ana! ¡Llegó Ana! ¡Mi gatita Ana! ¡Qué bonito! ¿Cómo estás? ¿Cómo estás, Ana? Te doy la bienvenida a la casa. Corte para mostrar la casa. ¡Qué miedosos cada vez más raros! Bueno, acá. No, gracias. ¿Dónde está Ana? ¿Ana? ¿Dónde está? Cierto, solo que. ¿Dónde está Ana? Ana. ¿Qué quiere? ¿Qué hace? Mira, atrapa al gato si puedes. Creo que eres juguetona. Me voy a dejar acá, ¿sabes? Eso es todo. Vida de gato. Me marcaste, ¿no? Me marcaste tirado el libro. Este libro los puedes salir. No, voy a poner algo de pelo. ¿Qué es esto? No quiero intercambiar. No quiero intercambiar nada.
¿Dónde está? Ah, acá está el botón. Bueno, yo me despido acá, gente. Espera que saco el anuncio. Me voy a despedir con Ana. Bueno, espero que les haya gustado, gente. Si fue así, dejen su like, suscríbanse y acá me despido, gente. Chao. Espera.